His time, in His time, He makes all things beautiful in His time. Zina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale ndi alongo, ndikulandireni pa tiyankhuleni Ambuye lero lachiwiri pa 25 January chaka cha 2022. Lero mpingo wa Eklesia Katolika ukukumbukira chaka chachikulu kwambiri, chaka cha kutembenuka mtima kwa Paulo Woyera. Paulo Woyera amene anali mtumiki wa Mulungu, mpostoli wosankhidwa ndi Yesu Khristu mwa njira yapadera ndithu. Lero tikumkumbukira, makamaka kukumbukira zazikulu zimene iyeyo adachita. Mawu a Mulungu amene tikuwerenga lero, mawu oyamba tiwerenga ntchito za atumwi mutu wa 9 ndime ya 1 kulekeza 22. Ndipo uthenga wabwino tikuwerenga uthenga wabwino monga adalembera Mariko Woyera mutu wa 16 ndime ya 15 kulekeza 18. Mawu a buku la ntchito za atumwi. Ntchito za atumwi 9 ndime ya 1 kulekeza 22. Saulo uja ankaopsezabe ophunzira a Ambuye, kumafuna kuwapha. Adapita kwa mkulu wa ansembe onse kukampempha makalata opita nawo ku nyumba za mapemphero za ku Damasiko. Ankafuna kuti ngati apezeko ena otsata njira ya Ambuye, kaya ndi amuna kaya ndi akazi, akawamange kubwera nawo ku Yerusalemu. Ali pa ulendo wakewo adayandikira mzinda wa Damasiko uja. Mwazizizi kuwala kochokera kumwamba kudanzinga. Adagwa pansi namva mawu akuti, Saulo, Saulo, ukundizunziranji ine? Iye adafunsa kuti, ndinu yani Ambuye? Iwo adati, ndine Yesu amene ukunzunza, koma zuka kalowe mzindamo, ndipo akakuwuza zochita. Anthu amene anali naye pa ulendo adayima, atangoti chete. Mawu ankawamva, koma osaona munthu. Saulo adazuka, koma pamene maso ake adapenyuka, sadathe kupenya kanthu. Tsono anzake aja adamgwira padzanja, nalowa naye Damasiko. Ndipo adakhala masiku 3 osatha kupenya, ndiponso osadya kapena kumwa kanthu. Tsono ku Damasiko kunali wophunzira wina dzina lake Ananiya. Iyeyo adaona masomphenya a Ambuye akumuyitana kuti, Ananiya. Iye adati, Ambuye. Apo Ambuye adamuwuza kuti, nyamuka upite ku msewu wa mu mzinda umene amati njira yolunjika ndipo ku nyumba ya Yudasi. Ukafune munthu wina wa ku Taliso, dzina lake Saulo. Panopa akupemphera ndipo waona masomphenya munthu wina dzina lake Ananiya, akulowa ndi kusanjika manja kuti apenyenso. Atamva zimenezo Ananiya adati, Ambuye, anthu ambiri andiwuza za munthu ameneyo, kuti adawachita zoyipa zambiri anthu anu ku Yerusalemu, ndipo wabwera kuno ndi ulamuliro wa akulu a ansembe kuti azamange onse otama dzina lanu mopempha. Koma Ambuye adamuwuza kuti, pita, pakuti iyeyu ndi mtumiki wanga, amene ndidasankha kuti akalalikire dzina langa anthu a mitundu ina, mafumu ndiponso Aisraeli.
ine ndizamuonesa zowawa zonse zimene azenera kumva chifukwa cha ine. Pamenepo Ananiya adanyamuka nakalowa nyumbamo. Adasanjika manja Saulo nati, "Bale wanga Saulo, Ambuye Yesu amene adakuonekera pa njira imene wazera ija andituma, akufuna kuti upenyenso, ndipo uzazidwe ndi Mzimu Oyera." Pompo maso mwake mudachoka zinthu zonga mamba ansomba, ndipo adapenyanso. Adayimirira nabatizidwa, ndipo atadya chakudya adapezanso mphamvu. Kodi ameneyu si yemwe uja amene ku Yerusalemu ankapha anthu otama dzina nali mopempha? Kodi siwabwera kuno kuti awamange oterewa ndi kuwapereka kwa akulu ansembe? Tsono mphamvu za Saulo zinkakulirakulira, ndipo adathetsa nzeru Ayuda okhala ku Damasiko, pakuwatsikira kuti Yesu ndiyedi mpulumutsi olonjezedwa uja. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu amthenga wabwino monga adalembera Mariko woyera. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, "Pitani ku dziko lonse lapansi, kalalikireni anthu onse mthenga wabwino. Amene akakhulupirire ndi kubatizidwa adzapulumuka, koma amene sadzakhulupirira adzaweruzidwa kuti ngolakwa. Okhulupirira adzachita zozizwitsa izi: adzatulutsa mizimu yoyipa m'dzina langa, adzalankhula zilankhulo zachilendo, ndipo akagwira njoka kapena kumwa chakumwa chotha kuwapha sadzapwetekeka. Akasanjika manja pa anthu odwala, anthuwo azidzachira." Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo okondeka, ndikhulupirira kuti akhristu ambiri timamudziwa Paulo, amene poyamba anali Saulo. Iyeyu anali m'gulu la zigawenga, anthu amene amalimbana ndi mpingo kumayambiriroko, ndipo zimamveka kuti adaphunzira bwino ndithu, ndipo amadziwa chimene amachita. Iye amafuna kuthana ndi mpingo. Mawu oyambaja tamva kuti adali pa ulendo, atanyamula zida zake zoopsa kupita ku Damasiko, kumeneko amafuna akathane ndi akhristu. Komatu aliyense ali ndi nthawi yake. Tamva kuti Yesu Khristu adamuonekera ali pa njira pompo, nkumuyitana iyeyo, "Saulo, Saulo, kodi ukundizunziranji?" Iye adadziwa kuti akuyankhula ndi Ambuye. Abale, posafuna kubwereza mawu atali amene tawamvaja, ife tikudziwa kuti Mulungu amayitana aliyense nthawi yake ikakwana. Nthawi ikakwana kuti Mulungu afuna kuyitana, kaya umachita zoyipa za mtundu wanji, amatembenuza zonsezo ndipo zimakhala zatsopano. N'chifukwa chake tikuona Saulo amene akusanduka Paulo, ndipo akuvomera, koma njira yake yovuta ndithu. Iye wasiya kuona, sakuonanso. Njira imene Mulungu adasankha inali imeneyo, kuti iye amvetsetse ndipo adziwe. Komanso anamuwuza kuti apite kwa Ananiya, amene adali okhulupirira Mulungu, ndipo adamuthandiza pa zonse monga mmene tamvera muja. Kodi zikutanthauza chani zimenezi? Zikutanthauza kuti Mulungutu amagwiritsanso ntchito anthu ena anzathu kuti atithandize tisiye machimo athu ndi kubwerera kwake kwa Mulungu. Abale ndi alongo okondeka, tikudziwa bwino zimene Paulo adachita. Iye adali mpostoli amene adatenga mpingo kuchokera ku Chiyuda kupita ku Chikunja, kumene akhristu oyambirira adatchedwa akhristu kuja ku Antiokeya. Tikamawerenga ntchito zathu mutu wa 11 ndime ya 26 timamva zimenezi, kuti Paulo, Barnabasi ndi anzake Silas anapita ku Antiokeya, kumene ndithu atalalika uthenga wabwino, anthu anatembenuka mtima ndipo adasanduka akhristu. Zaulere zimene Mulungu amatipatsa nzaulere ndithu.
ndipo mmene tanenera muja kuti ndi nkhani ya nthawi. Nthawi ikakwana zaulere za Mulungu zobisika zimabweradi kwa ife, ndipo zikafika ife tiyenera kudzigwiritsa ntchito zimenezo monga tamvera uthenga wabwino. Ambuye Yesu akuwatuma ophunzira ake, pitani kumayiko onse, kalalikeni uthenga wabwino, mukaphunzitse, mukakhululukira anthu machimo awo, ndipo mukakhululukira machimo adzakhululukidwadi. Adzakupatsani zaulere zimene inu panokha simungathe kuzichita. Ngati mumwa poison adzakupwetekani. Ngakhale mutapezeka kuti kaya mwatemedwa, kaya mwapangidwa chipongwe, inu mukalimba mtima mudzapambana ndithu, chifukwa Mulungu ndi wamphamvu zonse. Mphamvu zake nzosawerengera za munthu. Abale ndi alongo okondeka, atumiki a Mulungu apeza mavuto chifukwa cha utumiki omwewo. Mumpingo mwathu taona malitire ambirimbiri, amalitire ku Uganda, aku Afrika konkuno, amalitire osiyanasiyana amene adadzipereka kufuna kutumikira Mulungu, koma adazunzika, ena kuphedwa. Moyo wa Paulo unali wovuta, kumapeto kwake nayenso adaphedwa ku Roma, koma mpingo sunafe. Chifukwa chakulimba mtima kwake, mpingo ulipo mpaka lero. Ife tikupitiriza mpingo umene. Zaulere zimene Paulo adalandira, zokhoma zimene adadutsamo, ndi zokula kwambiri tikayerekeza mtimavuto tating'ono timene ifeyo timakumana nato chifukwa cha uthenga wabwino. Anthu ngakhale titachita bwino bwanji, anthu ngakhale atatembenuka mtima bwanji, anthu adzatikumbutsa, uyu anali wakuba, uyu anali wachiwerewere, uyu anali wachamba, uyu anali woledzera. Safuna kuvomereza kuti mzathuyo watembenuka. Koma anthu Mulungu akantembenuza munthu, wantembenuza. Amampatsa zaulere zonse. Anthu ena amakayika monga tamvera muja kuti uyu ndi wachifwamba, uyu atipweteka, uyu akunamizira. Koma taonani zimene zinachitika za Mzimu Woyera, ndithu ndi za Mzimu Woyera. Palibe amene angalimbane ndi Mulungu, chifukwa anthu adayesetsa kupotoza uthenga umene ngakhale iyeyo Paulo amalalikira. Ena amamuthawa, ena ochepa adamutsatira, koma zaulere zazikulu zimene Mulungu adamuchitira zilipobe mpaka lero. Mpingo ku Malawi unabwera ndi missionary aja Montfort Fathers, ma White Fathers, missionary of South Africa. Iwo anabweretsa mpingo tonse linali achikunja ndithu. Abale ndi alongo okondeka, koma taona ni mpingo wakula. Pamene lero tukumbukira chaka cha kutembenuka kwa Paulo, tiyeni ifenso titembenuke. Tiyeni titembenuke mitima yathu, tivomereze kuti talephera monga anachitira iye, ndipo atapepesa Mulungu adamuchitira zazikulu, ndipo zaulere zimene adalandira ndi zosawerengeka. Abale ndi alongo okondeka, pamene mipingo yosiyanasiyana isonkhana ndi kumapemphera, monga mene tikunenera kuti sabata ino tikupempherera umodzi wa Khristu, ndi sabata yonseyi ndithu tikhala tikupemphera mpaka loweruka mpaka la Mulungu, kupempherera umodzi wathu. Paulo adagwira ntchito yayikulu yolunzanitsa anthu osiyanasiyana. Analemba makalata ambirimbiri kupita kwa Efeso, kwa Korinto, ku Roma kumene adawuza anthu za uthenga wabwino, za misteri ya Yesu Khristu. Amene adavomereza zimenezo adapulumuka, amene adakana adatayika ndithu. Chimodzimodzinso nthawi yathu olalika alipo ambiri, ndipo pamawayilesi, newspaper, matelevision, kaya mafoni muli uthenga wabwino. Tiye ndivomere uthenga umenewu ndikukhulupirira, tikatero tidzapambana monga mmene adapambanira Paulo. Adaphedwa zona ku Roma, koma taona ni magazi ake adadzala mpingo wamphamvu. Tikalapa machimo athu ndi kuvomereza kuti ife talakwitsa, tidzala dala pamaso pa Mulungu. Alipo oyera ena, Augustino oyera, anali mnyamata, filosofa, oganiza zosiyanasiyana, anali wofuntha, anali wozunza. Makolo ake makamaka mayi wake Monica adampempherera zaka zambiri, koma nthawi itakwana adamuyitana, adatembenuka. Choncho amayi musadandaule kuti ndi mwana wachamba, abamba musadandaule kuti mwana wanu mchigawenga, walephera mayeso kambirimbiri ndipo amachita zosiyanasiyana zoyipa. Mupempherebe, nthawi yake ikwana.
ulendo wa ku Damasiko sunayambe, koma akawuyamba iyeyo nthawi yake ikafika alandira zaulere, chipulumutso chifika ndithu. Zaulere zimakonzedwa ndi Mulungu, ndipo Mulungu tikamumvera ndi kutsatira zimene iyeyo akufuna kuti tichite, timalandira zokoma. Ngakhale ifeyo titakhala kuti takana mwa njira yosiyanasiyana, koma Mulungu nkufuna. Taonani, Paulo sanayembekezere kuti akhoza kutembenuka, koma atatembenuka anasiya zonse. Tiye tisiye zonse mu dzina la Yesu Khristu, ndipo tikasiya zonse mu dzina la Yesu Khristu tidzapambana ndi kudala koposa. Tiye ndipemphere kuti Paulo mwini wakeyo atipemphere ndi kutinenera kwa Mulungu, tilandire zaulere ndi kudala kopambana. Mulungu akudalitseni abale ndi alongo, koma nonse munali ndine mtumiki wanu Bambo James Kasitomu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. In your time, in your time, you make all things beautiful in your time.